ဖျားကင်ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ဖျားနာမသားရေဘုန်းကြီးပါစေကျွန်တော်တို့ပဲလက်ခံကြိုဆိုပြီးတဲ့ဆန်တဲ့ကအသင်းတရားရောက်တိုင်းလည်းဖျားသားရေကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံသားဒီနေရာမှာဆုံတွေ့ရတာအိမ်မက်တစ်ခုလိုပါပဲကျွန်တော်တို့ချိန်တော့အခြားနိုင်ငံမှာနေဘူးပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုဝတ်ပြုကူးဝဲခြင်းတွေမှာလူအများကြီးမရှိဘူးသို့တော်ဒီနေ့ချိန်မှာလူအများကဖျားနဲ့အကျွမ်းတဝင်
အတောက်တီးသောမိစာမတတ်ဘူးတဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်ညီကောင်မောင်တို့မှာခါတီးခြင်းနဲ့တကယ်လွတ်မြောက်ကြပြီလားအမှန်ကိုပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်ညီကောင်မောင်တို့မှာခါတီးမှုတွေမလွတ်မြောက်သေးဘူးဒီနေ့ဖျားသခင်သင်တို့ခါတီးခြင်းကိုဝိညာဉ်တော်မင်းနဲ့တောင်းလောင်းပြီးတော့ရှုပ်ပြမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာကျွန်တော်ဘုရားတက်တာမှာခါတီးခြင်းနဲ့အများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်ဘုရားမှာခါတီးခြင်းနဲ့အများကြီးရှိတယ
Amen. Chunono pia thi kya chunono nuka muate yago nga pithi tai nga pitho pia pia paare. Amen. Ei tai me chunono atwen na unga ria kuro aluro na jire ya chunono muabu ahi chibaare. Tere chunono aalung ma ati di ma khati jine si. Ei khati jine kono ne lumya utabu daga nuka bato tamadiya lu enche nam siu. When you know a prima jim machine, you know Mulumia now. Chanore, the manning ama, Tony Low de Kama, Town Charging, what Cartigin is here. Chano Pack, Omras, or Town Lady, ye little tenner. So Nangan or Jigget, or need I say it. Oh, tiny bit of my say it. Pain up on your Colonel Charlotte, or says so, and move. That's what Mua said. Chano Mua at Town Charlie said it. လွတ်လွတ်ချင်းတယ်လွတ်ချင်းတဲ့ခါကျတော့ဘာသာတရားရဲ့အရာတွေလှုပ်ကျူးစားလုပ်တယ်လူမှရှိရဲ့လှုပ်ရမယ့်အရာကျူးစားလုပ်တယ်ကျွန်တော်မလွတ်မြောက်ကျွန်တော်ရဲ့ဆဲဆိုခြင်းကကျွန်တော်ခါတီးခြင်းကဟိုဘက်ကနေပါမှဖြစ်ဘူးကျွန်တော်အထင်မှာကင်ဆာလို့ဖြစ်လာတယ်ကျွန်တော်မုန်းချက်လာတယ်ကျွန်တော်တို့နာမည်ကြားလဲပေါက်ကွေးတယ်ဇုံမြင်တယ်ဇွေးနဲ့တွေးပြီးတော့ဒီမှာ စင်ရောကပြတ်တက်ကံလာကျင်တဲ့အရာပြင်းတယ်အတူကမရှိဘူးနားမရှိတာတိုင်နေပဲရှိတယ်တက်ပြင်းနေပဲရှိတယ်အတက်ပြင်းနေတိုင်တော့ကျွန်တော်တစ်ခါကျတော့ဒေါသနဲ့ပြတ်ထိုးရဲအချိန်တိုင်းရှိတယ်ကျွန်တော်လက်တွေဆိုမညီဘူးလက်သေးရအရိုးစစ်ရကုန်လုံးလွဲကွဲသွားတယ်ဟောကျွန်တော်ဒေါသပြတ်တာတိုင်ဘာမှမမြင်ဘူးနေရာနဲ့နေရာမလို့အဲ့လိုမျက်နှာပဲမြင်တယ်ပြတ်ထိုးပြလိုက်တာခါတိချင်းကကိုယ့်ကိုတက်တည
ပြောင်းရင်ကိုယ့်ရဲ့ပြင်ဆင်ထားတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့တူပြောင်းရင်ကိုယ့်ရဲ့ပြင်ဆင်ထားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းကိုကိုယ်တိုင်လစ်လို့ရှူလိုက်တာဖြစ်တယ်။ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်အမြောက်အမြောက်တော်ဝိညာဉ်ရဲ့ကောင်းဆောင်တွေယူနှုတ်ခဲ့ပါတယ်။အတုံးပြုခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အတီးသီးမှမလွတ်မြောက်နေတာ။လူအတွင်းထဲကအစ်စတာပြကျွန်တော်တို့တရားတော်ထားရှိရဲ
Loma Maracana Guya, a twin along our piano tuning down every knee. Amen. A twin along our knees in Emma Crito, tubing down every knee. A general at the Dama, Louvre, Lupio, Jajan, Machu, General Lurema, a child or Lunema to Rene, Crito, and let Dorema, tubing passing in Canada. Amen. Crito, and let our tubing in Kanzania today. Pierre, no cover to a young calm today. ကျွန်တော်ရဲ့စပင်ကိုရေတွက်လက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ဘုရားကြီးဆိုအရင်ချင်းမော်တယ်ကျွန်တော်တက်တော်တော်အလုံးရှုပ်ခံတော့ဘုရားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကိုသားသမီးတော့ကိုအဲ့လိုအလုံးရှုပ်ခံတာမဟုတ်ဘုရားကဒီနို့ငါမစွန့်ပြစ်ဘူးဆိုတာတကယ်ကိုမစွန့်ပြစ်ကြောင်းအထင်းမှာညီတက်ချင်းနေရှင်တော့ကတိတော်ခံစားတော့ခံပြီးတယ်အတူရဲ့လက်တော်ထဲမှာကျွန်တော်ဦးကောင်းရေတွက်လက်ရှိရဲ့စပင်ရေတွက်လက်ရှိမှာ
ကျွန်တော်တို့ဖျားကြီးကျွန်တော်တို့နှုတ်ကမွတ်တဲ့ရာကိုငါဖျားကြီးပါအသိရပြောင်းလဲသွားတယ်အမြတ်တင်းရဲ့ဦးခေါင်းမှာရှိစပင်းနေကျွတ်တဲ့ကျွတ်လာတယ်ပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်လာတယ်နော်သို့တော့ဖျားကအဲ့အကောင်နေရတိုင်ရှိပြီနေအဲ့ကျင်းတို့ချီးမွမ်းကြတဲ့ရှင်ပါဟာလေလုယာ God is good all the time. ဂရိစ်တက်တာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဂျေဇုတော်အဖြစ်ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့အခွင့်တက်နိုင်တော့အခွင့်ရတယ်ဒါဂျေဇုတော်အဖြစ်ဘာမှမလုပ်ရတော့ဆိုတော့မဟုတ်ဘူးဂျေဇုတော်အဖြစ်ဘာမှမလုပ်ရတော့ဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူးဂျေဇုတော်အဖြစ်ကျွန်တော်ကခရစ်တော်နဲ့အတူအမှုတော်မြတ်မှာပါဝင်ရတော့ခွင့်ရတယ်အာမင်ကောင်းကင်နိုင်ငံအမှုတော်မြတ်မှာကျွန်တော်တို့ဒီတစားပလာဖြစ်ရတော့ခွင့်ရတယ်င
Eita swandi zwa look put a pirare yapide. Amen. Then it's all yonji to Nico Marma, Eko, I see what you jee. Chanuran, Bamamubau, Chanu Tonga, Kaligiva. Who call him a conging, is in order. No longer ever old home. Lupita come on hands on Ariashiaw. The work. Janea, Suda, Suda, Maida, Mayena, the men call the Boro calling. And put the book up, be absent at the book on Ari. AM, you represent Julie, don't pione, it's Sive. Before I dream, we immediately appear doing me. Oh, I didn't lie, Diane. What do you say now? So, I'm going to go to the end of the day. I'm going to go to the end of the day. I'm going to go to the end of the day. Lokama. Hey, Lokari, I'm going to go to the end of the day. I'm going to go to the end of the day. The Madiana, I'm going to go to the end of the day. Talk about this. You can put on a way, ma. ကျွန်တော်အင်းကိုဆရာလာမြင့်တို့ဆရာအောင်တန်းမြင့်တို့အင်္ဂလိပ်သင်စကားလာပြောတယ်ကျွန်တော်အင်းကတော့အခြားသောဘာသာပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နှုတ်ကတော့တမန်တရားအဖြစ်လိမ္မာစီခြင်းနဲ့ခရစ်ယာန်ခြင်းခြင်းမှုခရစ်မှာကျွန်တော်စီးစင်းစီခြင်းနဲ့ကတိနီတော့သူသိမစင်းသားပါဘူးဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ယေရှုတို့အဖြစ်ကျွန်တော်ညီလေးရကတိနီရတယ်ကတိနီရတယ်သူဘုရားသခင်ခေါ်မှုခံတယ်ကျွန်တော်လည်းခရစ်တော်နဲ့အထ
ကျွန်တော်အိမ်မှာအကောင်ဆုံးအတော်ဆုံးအလေးမဆုံးလို့ချက်ချင်းသိနေတယ်ဟာနားမလည်နိုင်ဘူးဘာဖြစ်ရလဲဘောနော်အဲ့ကမှာဘေးနာရှိလူတွေကကျွန်တော်တို့စိုက်ကိုဖောက်ပြီမင်းတို့ဘုရားတော်လို့တာဟိုတေဂျင်းဆုံးနဲ့တည်ရဖျောက်သွားပြီကိုယ်ကိုယ်တော်မင်းတို့တေဂျင်းဆုံးနဲ့တည်ရဖို့ရဲအဲ့ချင်တော့ကျွန်တော်နားမလည်ဘူးသူတို့ပြောတဲ့တေဂျင်းဆုံးနဲ့တည်ရတယ်ကျွန်တော်ခံရတယ်အဲ့ဒီခရစ
Yes. Jodoh cun nama ni ke bu, nama ni ke kau cun lo kerjanya sekarang cari deh. Kita cun ni atu mesti ke bu. Kita ada kerjanya sekarang cari, nak buat apa ni cun lo kainkan ni. Siapa ni ni tu cun lo kah lasu ni ya buleh, moko ni ya buleh, mana ni ya buleh, oh apa cakap susah, bukleri ya buleh, masalah ke mana? Time ni cun siapa ni buat tu tuan ni. จนเสียแต่ก็จนเราพยายามมาเมียงเงี้ยแต่จนเอามาเดียววิ่งขันเนี่ยเนาะจนเสียเนี่ยนะมึงจนเสียยันโตเลยยันเขาเนี่ยตู้จะมีเมียเมียตัวตัววิ่งหนีลืมเมียชีวิตยันเลยจนเอาตัวนู้นก็ไทยมาเนี่ยจุดเดียวจนเราก็อันนี้ใช่มาพยายามกู้จ่ายจนเราอาจีได้จนเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้จนเราก็พยายามกู้ขอไล่ทากิไล่ขอไล่ทากิไล่เนี่ยแต่เสียเนี่ย จนเราพยายามเอาเส้นตะเคียนมีตะขามาเอาไว้มาขังเองแล้วเนี่ยจนเราไหนกันยาวๆตัวเราเว้ยจนเราไหนกันยาวๆเราจอดตะกาจันเราย้อนสังหารจอดตะกาย้อนสังหารเลยตัวย้อนสังหารก็มาจนเราตู้จอมพัจจีเลยจนเราเอ็มดามาเว้ยเส้นเวลาสนามเราเนาะพอจอดเรื่อยๆพยายามที่จะตู้พยายามที่จะเอาเนี่ยเจมูเนี่ยเจมบีเลยตู้นี่กูมองว่าอะไรตู้ ลีซ่าเมย์ตัวอุญญาเมย์ตัวมีบ้านอพาร์ตเมนต์ตัวลีซ่าอุญญาเมย์ตัวพาร์ตี้ยี่ปังปีเลยไอ้มาเบิกมาเลยตัวพักเงี้ยตัวอัจฉริยะสองรูปเยอะเลยตัวแต่ทุจริตสามอย่างเลยเอาไว้ลีเราชอบไปเบิกเลยตัวประมาณสี่สิบนาทีก็เงี้ยพักเงี้ยสี่สิบนาทีมีจีบว่าพักเงี้ยสี่สิบนาทีแต่เมย์ตัวดงซินยี่กูเลยสี่สิบนาทีตัวดงซินนั่นบอกเพย์ดูเมย์กูเลยสี่สิบนาทีไม่ใช่ ตัวจีนได้จีนได้ตัวเอฟเชื่อไหมตัวที่บีโอตัวปั้นดูประมาณพยาธิอะไรพยาธิจีบเอาไม่รู้จะเดาฉันรู้ที่นี่ยงจีตัวดอกก้ามาเลยไอ้ยังยี่จีเลยกูเอจูบายงกูเต็นอ่ะกูดูมิวกูเวสเทนเลยแต่ประมาณพยาบาลลงเนี่ยลงลงมาตีมแต่ประมาณพยาธิเนี่ยลงลงเนี่ยเนี่ยสิฉันรู้ว่ากูรู้เด็กลงมาฉันรู้มวยลงเนี่ย พี่อาลูกเด็กลูกมาจนเราเวียนไม่เสียมาป่าเดียวอันนี้ไม่ป่าเนี่ยงูจีก็ไม่เสียป่าอะไรเลยอาจีมาตรงไหนพี่สุดท้องจีเนี่ยป่าเลยตัวพี่อาที่เก่งอ่ะจนเราไม่ตีเนี่ยมาไม่ตีเลยลูกมือเดียวอันนั้นลูกเนี่ยจนเราต้องทำอะไรมาพี่อาที่เก่งพี่ไม่เป็นอะไรจริงๆเลย
ကျွန်တော်ကအဲ့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ကြည့်ခဲ့တဲ့ဆရာကတော်တော်ဥဆုံးမောင်းဖြစ်တယ်သူလည်းကျွန်တော်အခုချိန်မှာပြန်တွေ့ရသူလည်းတော်တော်အံ့ဩရတယ်သူကပါပြောလို့ဆိုကျွန်တော်မိပါတယ်ကျွန်တော်ကဝတ်ထားတဲ့လက်ဝတ်ရည်နှာတွေချုပ်ပါပါတဲ့ဒီကလေးကအလုံးစုံခံ အဲ့တော့ကျွန်တော်ပါလို့ဆိုကျွန်တော်မြောက်ကစေမှာသွားနေတယ်ကျွန်တော်နေ့စဉ်ပတ်စံပေးပြီးတော့နေလို့ရတဲ့အခါမှာသွားနေတယ်ကျွန်တော်ဆုတောင်းတယ်ဖခင်ကျွန်တော်အသက်ရှင်ရအောင်ခွင့်ပေးပါကျွန်တော်ဒီကအသက်ရှင်ကျွန်တော်ကောင်းကောင်းမအသက်ရှင်ပါပဲကျွန်တော်ပြောတယ်ဖခင်ကကျွန်တော်အသက်ရှင်အောင်ခွင့်ပေးတယ်အဲ့အပေါက်သုံးပေါက်လုံးပြန်ပြေသွားတယ်အကောင်းပြန်ဖြစ်သွားတယ်ဒါမဲ့ဘေးဖခင်မန
ပြရားဖြစ်တဲ့ဘုရားသူကိုယ်တိုင်ဝင်ပြီးလုပ်ပြီးသွားဖြစ်တယ်သူကိုယ်တိုင်လုပ်ပြီးသွားပြီးခါမှာသူကိုယ်တိုင်ပိုင်နေစေအရာဝတ္ထုနောက်တစ်ပြားမှအထီးကိမခံဘူးကျွန်တော်ကသူမန်းတော့မသိသေးဘူးအခြားသောဘာသာမှအရှိသေးတယ်ကျွန်တော်ကောင်းွားချိန်မှာကျွန်တော်အခြားသောဘာသာမှာပဲကျွန်တော်ဇောင်းတောင်းပေါင်းတောင်းနေလုပ်တယ်တခါကျကျွန်တော်ရှိသေးပါလေဝိတယ်ရဟန်းလည်းဝိတယ်ကျွန်တော်စီတီလည်းတည်တယ
ကျွန်တော်ပြောပြတာလေအစွန်ရပါလေဒါကျွန်တော်ဘာဖြစ်လဲကျွန်တော်ကိုးကံပြင်းတယ်လူတွေကျွန်တော်လာတယ်ဖေးနေမင်းကျွန်တော်ပြင်းနေကြည့်ပြီးအင်္ဂါဝိဇ္ဇာနဲ့ရေးရချေချင်းသူတို့ရေးရချေပြီးကျွန်တော်ပြန်ပြပြပြတာပါကျွန်တော်ပါဝါနဲ့ပြန်ပြပါလေအပါဝါနဲ့ကျွန်တော်ပြန်ပြပါလေခါကျွန်တော်အကုန်လုံးအင်္ဂါဝိဇ္ဇာနဲ့တရားဟောတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်လူတွေမသိတဲ့အချက်ချက်ရှိတယ်လူတွေမသ
Pedanasi Madru Dari, Eratru Dari Sura, Yamu Emat Kuru Mari. Me Pioga winning it today. And it out of Kuru Mari. Eh, only did the letter through a pretty wing hanner. Yandu Salu Ready, Father Yadu Salu Ready. Tame Piani and Lux Salumiano. Piani Lux Salumia, Piaga thing was Junura. Tingo, a child with a sing and pisses, you know. Tingo, two chimneyota, two letter where my chimneyota. Tame Kabaloka, one thing, a sing and be took out Junura today. Today, to know Yonji to the air, O Soji Anna Sephet Dorore. Now, Marone, think by Chim at Dorore. Tonoma, a sea can any are you are. Crypto now so be over it. Nazar Sabama, the baby, a child will see Joe be. To Chino, see Joe be a chum, no longer my knee, which of me, Jack. Tonoma, do you know my name? Jumpersome be any? ไปกินเนี่ยบ่ได้นี่กูนี่ไหนเนี่ยแซมพี่รู้มั้ยไหนไลท์โทรไปไหนเนี่ยฉันรอดอซีบีไหนอือตลอดทีนี้ไปฉันรอดล่ะมั้ยไม่ดูฉันรอดล่ะจนซีบีไหนเนี่ยตู้อึดตัวเลยจนวนฉันตามมาบีไหนเนี่ยตู้แทบไม่อยู่เลยตู้แทสุตามบีไหนเนี่ยตู้จนไม่เหนียวเลยเนี่ยจนรู้ฉันเอาบักรีซีจอจริงเนี่ยวินญีอึดไว้ก่อนเนี่ยซีจอตะบุอีจี Amen. Then it's no chinny criminal name. And I
ကျွန်တော်ဘုရားမှာလည်းကိုတိပစီစားနိုင်ဘူးထောင်အဲ့နဲ့ကျွန်တော်ကပေါက်ကြရတယ်ပြီးထောင်ကြပါပြီထောင်ကြပါကြကျွန်တော်ကထောင်လိုင်းကိုတအားမုန်းတယ်ထောင်လိုင်းကိုမုန်းတယ်ရာရှိတွေမုန်းတယ်ရာရှိကံတွေမုန်းတယ်ကျွန်တော်ကဘယ်သူမှမချစ်ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်ချစ်တော့တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်ချစ်တဲ့ခါမှာဖခင်ကလည်းကျွန်တော်ဆုံးမှာပါတယ်ကျွန်တော်မိပါတယ်အသိမစင်းရပါဘူးမှန်တယ
ni mah cangsi je, jadu jadi mah. Oh, ini kau mah tu ikat dia ngah desi je, thau jem mah tu tawing ngah si je. Ini mah cangai wene ni de. Tapi jono thau ni jauh, bermu jauh jono yang perlu tu kau mah. Kaca ni kau yang paling saya muka kau mesti ni no. Ini dah cakap kau ni. Pihak tu lalu bisu je, tu siapa sahaja mau tu ni de, tu ni pi ni de. Cuma kalau pihak sekarang nama orang ni lah, cuma mesti ada tu. Tidak ada yang hilang. Tama jangan apa patung tu ni, so pihak sekarang nama orang siapa, kau ni mau, kau ni sesai nado, kau ni mesti sesai juga, tidak ada. Jono apa itu mau apa sih, sungguh ni. Mesti ada pihak sekarang tak kau ni nama orang lah. Cakap tu, coba so saya ni lu. Kau zahir ni muiang. Jadi cina pihak sekarang nak tahu tak buat ini je. Pihak yang jadi babiyo ni le. Jauh tak kalau pihak yang siapa sekarang nak kau tu ya war, emas juga yang apa ye. Enak kau tu ke fokus pihak itu atas seni thayne. Cung tu ni ajar le, cina ura apa yang dia khati war le. Ni kau jadi tu mui nasi ni yang sah le. Kapal apa permau tu, rumah aku. Kapal permau tu rumah aku, na sebab dah ni, na sebab yang sah le ni, tu dah gua le. Tapi pihak ini pihak si macam apa ni? Tu ah, cuma pihak ni, tu yang sah kan ni, nanti si yang sah kan mah, di kongsi ni le dia mana masih lor mana, kau yang nanti mui mah, cakap gua le. Tapi macam mana? Tidak ni guru pihak pasi je, cuma lama mah perlu. Aku bapa biasa, kuku ramai pasir ini. Jadi mah bapa lesu, pihak kita jodoh ni tu, pihak kita tu pasir ni. Cenderu cium pipu deh malah pihak kita cium ni tu cium kami tu pihak ni. Amin. Cenderu duga kan deh mah pihak kita cium ni tu duga kami ni. Jadi cium ni tu deh pihak kita awak kan jadi pihak ni. Tapi cenderu jupa yang pihak ni dah jupa cenderu suela mau ye ciri, tersasih mau ye ciri. Jodoh kan ni kucing yang sah kan. Jodoh mana jiwu lo mati neno, tu le lupa, ada sekolah dah le, tu le a changing ngau cuy le, tama jadah mas, satu changing dah ngau cuy le, tu ye nausong ngau cuy je, nenor orang cah le, tapi tu ye ngau cuy je, nenor cah le, apa macam tu, tu lupa sanap cuci bi le, jadi cunu semua no naunan ngau cuy bi lo, pihak yang tangsau cuba. Cenut dia khati mulai pelajaran suatu bima. Pelajaran ini wujudnya cenut apa bima? Ima, tuh tu cenut apa miji bima? Apa lu cium sih? Kau ni bukan? Apa lu cium? Masih bu? Jadi miji bima apa lu cium sih? Kau ni bukan? Apa lu cium pula? Cenut buat apa dah mana khati ye? Thau ni mana khati ye? Anjaya kahare? Anjaya kahare? Nicha tu, ni dah gay ni. Belum mama sabu mami buat jauh, trading hari sahre. Tapi, mana ni apa ni aje nua, sahre masaja. Tapi, masabet tiwa, ekor lo tanai mama hobi sure. Sini, aje nua mami jauh, cime bisa, ngapi mama belum, lene pelai dah. Apa ni aje ni, pasti kau lagi apa ni. Nah itu pun bukan tuan biar masak mana, masak yang sahaja mesin. Apa cium pe? Jadi pada yang na, meja, toda jauh le meja le. Di kau ni tu dua cium biar me, cium biar me. Sejauh mana? Mula mula le, cai ne, lalu le lalu me. Di kau ni atas sini sini cah me, mesin di kau ni tadi mewu, cah me. Pada kau macam mana? Apa kau AC ni buah, lahir nong sini. Pajak cuma AC ni ari, cuma orang tua jadi lalu ni aku, cuma jadi lalu ni dia kau lagi siri terus cuma kau awam. Tapi cuma nak jangan, tapi cingat jangan ni usah, macam kau tu pun ni.
အဲ့တော့လည်းကျွန်တော်တည့်ရကြတာမွေးနေ့မင်္ဂလာမွေးနေ့ဖြစ်လို့တကယ်ချင်းနဲ့သမင်းခေါ်ကြည့်ရယ်သမင်းသွားစားတယ်ထောင်းချဖို့ဖြစ်သွားတယ်ထောင်းထဲမှာနေခါမှာ၃နှစ်လောက်နေခါမှာကြော်တေးလူတည်ရင်ဖြစ်သွားတယ်နောက်တစ်ချိန်ဒါကျွန်တော်နှုတ်ကနေမကောင်းတာပြောလိုက်ပြောလူပုတ်တွေဂျုံကနေလုံနေပဲအထင်းမှာဒီအသက်ရှင်လမ်းကြောင်းမှာမှုတွေဆွဲပြီးတော့တည်ဖို့ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်အဲ့တော
dulu atai mau apa apa ni ni mui wiru tu baru ni. Apa apa ni ni mui wiru apa ni siapa apa siapa ni. Pernah tu siapa nak cakap tu time ni. Nak tu siapa jadi tunggu tu time ni. Kau nak lupa ni. Macam ni ibu. Tadah tahun ni mah kau nak pasi mah. Kalau tu kau nak tu lain dua sahaja pasi. Cuma ni lain ni tu. Cuma itu dah cuma itu ni pula. Siapa ni nak pula. Tapi cuma tu kredit orang yang itu kau nak lusia baru kau mesti. Tahun ni mana kau nak lusia mesti. Mak kau nak lusia semua sahaja lusia ni bawang sih de. An mak kau nak lusia semua no sahaja lusia semua cuma tu. Nengen apa pilih siu we, tiap orang pilih cuma ini mesti utarung pilih sih. Ini siu perda perda bi. Utarung yang ini mana tahu lusia ni muka we. Cuma ni dah mahu si tua tahu lusia si tu kau sah nak kau sah tunggu sah pilih. Eh, tunggu sahaja beri tahu lagi ni, mula awe, mula ada macam mana, mula ada amian sih. Tapi macam mana, alu atas sini ni be, tu mian ada mondi ni be, buat apa, aje ni kau ni. Tadi tu yang biasa jadu, cuma bina mata kini dia sih, sama ada orang mau ni. Aye tengen dia, cuma tu ni ada orang ni tengen dia mau bima, dia ni jauh minati ni, tu dia terchen orang bina, cuma bina tu dia ni seni binti ni. Tahun tahun ni macam adu dunia je, cuma ni, tu kan easy we, tapi tu pun macam jangan tiada macam tu je. Asal terlalu lari tunggu bersih tu kan aku mah. Cuma kan musuh ni ni, tu kan asal titili tunggu bersih tu asal dipiukah lah. Cuma ni, hea orang, yapa orang, mimpi orang ni, cuma tu ni macam ni, cuma tu kan yapa orang, mimpi orang ni, easy we ni, mesti yang beda am ni, cuma Atas sini usahari, tapi ini nih, kau cuma masih doh. Atas sini lagi nak jual lagi. Tadi ni ada mana, bih doa mana cuma, amai bih bih lah. Cuma bih, mesti bih doa mana. Ya, ngaji kau ni nengah doa mau. Ya, minum kriya ni, apa tak kaya yang jual awal. Cuma, tadi kau ni nengah jual, mesti bahagia orang. Cuma tu kau, kau bijak, jangan sah. Tadi ni nih, ngaji kau ni nengah jual dah mau. Ngah tu ati kambil Yesus Kristus, lakukan jombi jaro. Ngah pin niat itu, kau ni nengah yau mana? Hallelujah. Tuka tu ye jombi jaro tu cenyare, tu pure. Tu ye cuno tu dah sejuru ni, senan ayi mah. Nen ayi tu ye tu sejai mah. Cak cenci ini di juru ni. Nen ayi tu kan dia tu ka, ayah nur itu cak ane. Kadang korang muni kahaya. Tu ati cenyu mana ni, ati cenyu ada. Tu macam ni yoga ni cium esok ni. Tu gal telu eh, tapi tu mana jinta cinci deh, tu mah temu kau jisan, cina jangan nyanyi impio, cina eh dah cina bunyi tu dah suai cina imam mana, cina dulu ni eh bunyi tu cina yang ini sekarang pih, nak apa pih cina ni nak lu tak cina, ngamat dengan dia orang apa kau macam, macam mana sih kapih lah, tiada tiga ni sekarang pih le sebab mati cina. Pay tu, pay kai pula, betul je cerita pun. Tengah ni tiba awak kah mas, sama ada awak, cina u, ibu ni dengan saya lah pula. Tu lah cina mesti dia mesti ibu, ti dia mesti ibu. Oh tu kan cina amanah cina, cawal cawal, tu kan tu tak tu terma cina macam cawi, cina caw. Tu kan lah cina sahul lah pi, terma jalan lah pi. Pi tu kan cina konsep pula. Tu kan pula ni macam cina macam jin, lah pi mesti dihisu. Eh Yesus apa amlo? Nalai ngengeli dia ti jawa. Ngengeli dia ti dia cuma kriya ya kau macam dia, insan suai kau mah. Kedua ti dia ni, kedua dia mah atas sini ni macam tuau. Cuma kedua ti dia lah. Oh jangan cuma ti tu juga. Oh jangan cuma cuma ti ni ni, ni macam ti ni lah. Luji, jinii cawu musim. Oh jangan cuma jinii cawu ni luido, tuah tu lo senpi kampi mah, no? Tuh kisah itu kuriar sih. Cuma apa yang ni jinii cawu musim tu, paman cuma asyik mabiu.
แล้วจนเสียมาจ้างสาวน่ะไปเข้ามาตูก็ได้ตีกันนี้ขึ้นนี่พี่จนตีได้ไม่ตีขึ้นนี่บ่จนตั้งมาดิไม่ตั้งได้อยู่อ่ะมาเปียจนอัตถิณะตะเหมียวตะปูอัตถิณะจนตู้ไอ้กองนี่จนตะเกตัดขึ้นนี่บ่จนคันน่ะกูอัจฉิตยาจนอย้ายขันน่ะจนเนี่ยมันนี่เสร็จพี่จนโหอ๊อกตั้งซะโหลเสร็จน่ะจนลงลงไม่คันยําได้อ่ะพี่เนี่ยจนโหตีเงินออกดูโหลได้อย่างอ่ะโดดออกพี่น่ะตรุสอกาจิจนคันน่ะย้ายตาแล้วจนจีนได้ ตรุสอกาจิจนคันเนี่ยใช้ตาแล้วจนจีนได้จนสอกาเลยจนเนี่ยเทียยกจ้ามานะสออย่าๆที่กองนี้จนลงๆอสามจีบเนี่ยแต่จนตมาจ้าตาอยากล่ะคําว่าตีได้ไม่ตีจริงดีอยู่แล้วจนจ้าตาโหลันตีน่ะชอบลันชอบลันสิมาชวนกรุ่นยาวอ่ะชวนกรุ่นจ้ายาวอ่ะคําว่าจนพยายามจะคันได้พยาก็มิตรตาเนี่ยปะตะลุตัวไอ้มากองๆตนๆเลย ပြေကတူအသက်ပြေးတဲ့အကြောင်းသူကောင်းကောင်းသွန်တယ်ပြီးသူ့ကိုယုံကြည်သူကတေလုံတော်လေးရှင်လေးပဲဟာလေလုယာအပြည့်ပြည့်ကျွန်တော်အသက်လန်ကြီးတမန်တရားဆိုအကြောင်းကျွန်တော်ဖခင်ကကောင်းကောင်းပြောတယ်အကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်းဖြစ်လာကျွန်တော်ဖြစ်တဲ့အခါမှာယုံကြည်ခြင်းဖြစ်တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ချိန်မှာဘာမှမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဖခင်ကမလိုလိုကျွန်တော်ဘာမှမရှိတော့နှုတ်စီခွက်တွေရောက်နေလို့ကျွန်တ
Yesu, attention, general attention will be you are. General attention, general attention, general Pia Bure. Always, Pia General attention will be you. General 18 years, I didn't need to say, General Alamo, Satonis you are. Satoni. General A, Pinama, you town it, Chibi, the Gabi Wari. Kuna Kuno Chimo and Chima, so town him and Nazi Noah. They were it. Canary, Judy, Nanny, General Pierre, Indian, Dreadar. Adrian, a piano, Juno Tai, General Pierre Canary. Hallelujah. General Najida, a destiny, Macomo, to the piano, a deed, a deed. The engineer, the young busy, the engineer busy, General Root, the Pathachit of the Piapi. Pierre, you know, General Camille, come at General. The native Pionnet, the more general Pionnet. So, the native Pionnet, eh? So I'm going to see Kane. So I'm talking about see Kane, talk on a long out of the day. Pitching up a pillow change on Nenele, no dollar. Tabitano, Eludio, a pillow moves up, Piatti and Chino, let me send that. They would tell Eludio along town, a yard. Oh, do not tell me Yoda Kaja, so not to face to feed the Pijavi. But I'm not sure about him. Canare, Cosiandu, Coloria Chini, Leve Pitora Chini, to Mima Moro, a little chini, you want to know what Piaga Papiorezo. Now me a pickle looted needle, me through a pickle lobar. Minu Kong as you went out of the way, through and not doing you with Ari. Did it generate Piaga? I know you with Ari Pide. General Quaza be me doing it, Kanzania. Piaga, any of you got to know, shed or to know any major. Piaco no kind of prairie. That's your seven, you better know. Mabu, to not be a Jew, you hold the guy to know where to do the way. Do a town emani, a yawe, a yawakama, 8 a.m., may magadu, damade, to trap yard. Do a common move to trap yava. Time to a common movie at Tong Javiao. A Tong Javiao at the Majana Bay, Jordan to Piagin to Bashi Piaga, Tonadi Lenny with Piavide. Amen. Tonight the Dama, Jordan the Dama Navy, the Witch of the Dama Piaga, Tonima Navy. Navy comes on the Mati Chama and Nabai Wamiore, Ninta Lare, Pietuno, Yoda Yari, a queen, Muri, which are Tonema, Yagi. The Matition of Bayman or Disabu Pilare, Tonema Adino Pilare. ပြီးတော့မြောက်မြောက်သောဝိညာဉ်လေးကျွန်တော်တို့ရင်းနှီးတော်ခွင့်ရတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာထောင်းနေကျွန်တော်လွတ်မြောက်တယ်အမှုတော်မြေတဲ့ပါဝင်တယ်အမှုတော်မြေတဲ့ပါဝင်တော့လည်းကျွန်တော်တို့ကတော့ဆူးလေးထဆူးပါတယ်အမှုတော်မြေတဲ့မှာလည်းကျွန်တော်ညီကိုကြီးမချစ်နိုင်တော့တဲ့အရာတွေညီကိုကြီးခွင့်မလွတ်နိုင်တဲ့အရာတွေညီကိုကြီးနားလည်မှုလွယ်ကောင်းတဲ့အရာတွေဆာရမနက်ကကောင်းကောင်းလုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်
Piasi Malay, no, oh, Piacini. Piaga, go, chini. Tonoria Cardi Muri, did he Piakin at Roma Piacin and Musui? Then what the dama? Then a Nagi shot down away, a nama, a mighty balloon see which you do it at the honest anyway. Ain't that you want me, Chi? At the eighth energy? So show me my pity. Tonore, a mulamura Cardi to get John Rigger. Where am I at your garret? The father of the little tenure, Scorpion, down there as a gatherer, found that a jungle gloom such ever. Palma does have a shiro, a mover de Bawena. Could be got Jasuba. The only a dama, a lagawa. Muso, a pure kawa, eh? Dame, Piaggi by a pirate. Aging by what you know, the Piazza Mamishima, Naturu, Chimuido, Naturu, Sasha Lore. ကျွန်တော်ထောင်းထားတဲ့အချိန်မှာဘုရားသခင်အေးချီးပွားအောင်ပြီးတယ်ရောသက်ကိုဘုရားသခင်ပြည့်ချီးပွားအောင်တစ်ခုကရောသက်ထောင်ကြနေမှာပြည့်စုံပြီးဒါပေမဲ့ရောသက်ထောင်ကြတဲ့အချိန်မှာပဲဖလားတော်ဝင်နဲ့စားတော်ဝင်ထောင်းနဲ့ရောက်လာခါမှာသူတို့နှစ်ယောက်အိမ်မက်ကိုသူဘာသာပြန်ပြီးတဲ့ခါမှာအချိုးပစ်ကတယောက်ချင်းဒီမှာအပန်းတကယ်တက်ရွာတယ်သူတက်ကတော့ဘာမှမဖြစ်တာဘူးဟိုလူကသူ့အပြင်ကသူ့အောင်းမ
ဖျားကကျွန်တော်တို့လုံနေတဲ့ခါမှာတခါကြရင်လူတွေအတိတွေ့တောက်သွားတယ်ကျွန်တော်မိဘနဲ့အတိတွေ့ပြတ်သွားတယ်ကျွန်တော်ဆိုလဲဟိုအကုန်လုံးဆုံးဆုံးနေတာပါပြီးတော့မှဆရာမအတောင်ရောက်လာပြီတမန်ကျောင်းတော်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဖျားနဲ့ပြန်တွေ့ရတယ်ယောသဲ့ရဲ့တက်တာမှာဆိုဖျားသခင်ကအကုန်လုံးဖေးတာဖေးတာဖေးတာအကုန်လုံးဖေးတယ်နောက်ပြီးဆိုဟိုလူနည်းရဲ့အိမ်မက်ယူပါအောင်ဖြစ်တဲ့အရာကိ
ကျွန်တော်တို့ဘုရားကတင်းတဲ့သူဝမ်းမြောက်ပြီးကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါဖရာကတင်းတဲ့သူဝမ်းမြောက်ပြီးကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲကျွန်တော်တို့ဘုရားကအိမ်မာနိနာဖရာတလုံးတဝရဖြစ်တယ်ဆရာအဘိပြောဆိုခွင့်ရရေးတရားတရားလေကျွန်တော်နိုင်ငံတော်ခြေဝင်းတာပဲကျွန်တော်အဘိရေးတရားလေဆရာပါဝင်နေနိုင်ငံတော်ခြေဝင်းတာပဲကျွန်တော်ဘာတရားတရားမရှိဘူးမာနကတော့လဲပြရလဲစားတယ်ဒါပေမ
ပြောင်းပြီးတော့ဖျားကြီးကျွန်တော်တို့နှုတ်ကမွတ်တဲ့ရာကိုငါဖြစ်သွားတော့ရတက်ကမြင်တဲ့ခါမှာဖျားကိုပုံမျောလင်းတက်လာတယ်။ငါနဲ့ဖျားထိုးပြမကပြုမယ်။တတိယဖျားကြီးသုံးတဲ့ညီကောင်မတော်ကိုအများကြီးပါတယ်။ကျွန်တော်မျောလင်းပါတယ်။အများကြီးမဟုတ်ပါဘူးကွာသူတို့တဲ့နဲ့ဆက်လာသူကျင်တယ်ပြီ။အာမင်။မျောလင်းတော့ခွင့်ရှိတဲ့ညီကောင်မတော်တို့။အာမင်။ဖျားကညီကိုယ်ဆန္ဒပြီးပါဆောင်းနေပါဖြစ်
mien ya me Elia ni Elisha ta dao sin ni aw mi ji ba ba le tu lo Elia o mien da la Elia atak ka phaya o mien twi da la to do Elia o chi chi a phi Elia atak ka phaya o mien chin phit de amen chan lo ma chan ke ba ne todi o lo ma chan ke ba ne tini todi o chan ke ne patana shi ba le tini a mya phi todi o chan phi phaya ne content chin lou ba byo de da me The ground was cyber machine, children said the Lumia Babu. Amen? A total in a church, Lumia Babu, in the Yiji Bare. Jota the Dama, Kadi, Tisashi, Biolini. Piadagina, two Peter, a major, a Yan Gija Canare. A major bow, Gija Canabu, a genoma, a chain, a piava. ကျွန်တော်ပြီးအိမ်မက်ယူပါအောင်အစ်ပြီးဆုံးတဲ့ကျွန်တော်မှာအချိန်ပေးရတယ်တစ္ဆာရှိရတယ်ဂျုံကြည်ချင်းနဲ့မျှော်လင့်ပြီးရှောင်လာရတယ်ကျွန်တော်မှာမရှိခဲ့တဲ့အရာအားလုံးယောသက်ကကျွန်တော်တို့တင်ပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်မှာမရှိခဲ့တဲ့အရာအားလုံးယောသက်ကကျွန်တော်တို့တမန်ကျမ်းစာအပြည့်တုံးသင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ကျွန်တော်တတ်တယ်မှာဖြစ်လာယောသက်တတ်တာတွေမှာလည်းမျှော်လင့်ခြင်းအရာ
ကျွန်တော်တို့ပြရားသခင်ကကျွန်တော်တို့နှုတ်ကမွတ်တဲ့ရာကိုငါဖြစ်ငါအိမ်မကသာရေးပြည့်စုံမယ်ဆိုရဲမျှော်လင့်ခြင်းဖြစ်စီတယ်ဒီနေ့ကိုနီးနားမှာညီကိုမောင်တော်တွေအောင်မြင်ခြင်းကကိုယ့်ရဲ့အောင်မြင်ခြင်းနီးတာပြီးတော့ဘုရားပြောနေတာဖြစ်တယ်အာမင်ကျွန်တော်တို့မရှုစိတ်ပဲနဲ့နေရမလို့ဘူး
ตู้ก็ก้องจีไปจนเราก้องจีจนสุขกันอ๋อพญาก็โทษทุบจนเราพญาไปเลยไม่จ๋าบ่าวชิมีไอ้แม่ดิแม่ไอ้แม่ก็ตุ้ยเลยฉอกๆเลยแม่ดาบ่ปูตะชุดเลยตุ้ยเลยฉอกๆไอ้แม่ดิไอ้แม่สิเลยไอ้แม่ไอ้แม่เราเปล่าไปกันว่าไอ้แม่เนี่ยไอ้แม่ตายไปตัวสิเลยไอ้แม่สุรานึกก็บ่ตนเนี่ยไต่สิบ่าอยู่ป่าอยู่เราเปล่าสิพญาทิกิอโลรอสิล่ะสุราจนไต่สั่นจีบ่าอโลรอเนี่ยหนีเด้ อย่าไปพยายามพี่อ่ะต้องขึ้นไปอ่ะพี่เลยงากัดติเลกายเวเมสู่เนี่ยอยู่ป่าเนาะตึกมาท้าบาเนี่ยอะล่ะโลภะขอเลยอะล่ะโลภะขอเลยพระญาติต้องเต็มมีเลยอ่ะต้องมาดูเปล่าคําตูก็วินญีอ่ะต้องไงน่ะพี่เลยวินญีอ่ะวินญีอ่ะจุยไว้โลกมีจีอ่ะอารมณ์อ่ะพันธุ์ซีบิดาพี่เลยอาเมนพันธุ์ซีบิดาพี่เลย แต่จะจำนวนบัวติดตามมาไอ้วิญญาณเจ้าหนูทุบตู้เป็นเปล่าเลยบุรุษอะไรนั่นไม่ติดจำนวนเสียงเสียงขาดที่จริงเลยประตูมันจะจงด้วยมาเลยพอหลังกี้มาเช่าเนี่ยบาตรคุ้มมาไปยีราวุ้ยสวยรู้ไม่ใช่บาบุเอลูเทมาเลยชี้ไหนมาเลยมีตาดูเทมาเลยชี้ไหนมาเลยอ่ะที่เราเทมาเลยชี้ไหนมาเลยมันนี่อะไรอย่างเงี้ยเสียอะไรเปล่าเนาะตู้เปล่าเขาเนี่ยสุขามันจะฟูเลยจำนวนเราดูเสียงเราไม่ติดต่อเลย เออจนเราเนี่ยเสียเส้นตัวสกัดเลยงาบีเปล่ามาไต่เส้นนักคนเนาะเออข้าดีเลยทุกท่านพี่ยากะจนเราอัตุรอบิดแต่เช่นนี้ทุกท่านเลยอัตุรอบิดแต่เช่นนี้จนเดี๋ยวเลยช่างมันแต่เช่นนั้นมั้งทุกท่านนึกก็ไม่รู้ตั้งมาที่ยามาอัตเส้นมีรอพี่ยายอัลลูโรวินขันเนาะพี่ยาบงเทนชาเลย เอเมนเออจนรู้ว่าจะขาดใจก้อนในรูปแบบนี้เลยสู้อะไรมาบ้างจริงสิ่งที่อยู่ในวันนี้เนี่ยน่าเลยไม่จริงแต่เลยไม่จริงเฟซบุ๊กมาตั้งหลายเลยแล้วมาขาดจริงขาดจริงฮะกูว่าแต่ดาวพยายามเปลี่ยนยิ่งแต่ชิ้นวันเมื่อชิ้นเปล่าสงสัยเลยพยายามเปลี่ยนยิ่งแต่ชิ้นวันเมื่อชิ้นเปล่าสงสัยเลยจอดก็ใจจริงหัวจุ้ยแก่มาเลย นี่กูจะด้วยใช่ไหมงูจุ้ยอะไรตุกัดตะกุญีนี่เป็นไงเลยงูจุ้ยนี่อะไรฉันว่าเอ็มอ่ะยอดแต่ยังขาดที่จะจุดอะไรทำให้ตะกุญีนี่กูเรียกตุ้มมามีตัวนี่กูอารมณ์มามีเลยจำได้ไหมนี่กูเรียกมามีเลยยอดแต่กันนี่กูอารมณ์มามีเลยตุ้มมามีเลยสุริยาตุ้มลูกเรียกอารมณ์มามีเลยมามีเดียวมามีเดียวตุ้มมามีนี่เลยไอ้ปุ๋ยก็ แต่เพียงเรื่องชีราที่อยู่ตัวปงพอนายเนี่ยตัวขาดที่จริงตัวกูไรผู้จุดผู้ถอยมวยพวกเกมวยเนี่ยแต่ปากกาไม่รู้จะมีสิ่งใดสิ่งใดตัวพ่อตาดามาพยายามจะไปเอาสิ่งใดพยายามลุกไปเลยขาดที่จริงมีอะไรจังหวะเลยอาจจะเนี่ยมีเจ้ามาเลยทีนี้ฉันรู้นี่กูมองมาเลยอาจจะเนี่ยมีเจ้ามาบ้างพวกนั้นขี้มาแต่ฉันรู้เจ้าเนี่ยมีอะไร อาชาตัดตุลิลมยาวไปเลยเอเมนฉันรู้ใจเรื่องนี้ก็พยายามความยาวไปเลยทุกท่อฉันรู้ว่าตู้เด็ดเป็นสุดยอดมือวิจิตรฉันรักกูสีวิจิตรอภิลุชินเนี่ยมาฉันรู้สีวิจิตรที่นู้นชินเนี่ยอภิโกลบไปอาชินเนี่ยอภิโกลบไปรู้มาอาชินเนี่ยเช็คใครน้องพยาบาลเลยเชื่อมาสาวเมเนอแม่เช็คใครน้องพยาบาลเลยแต่ในจงดูอย่างว่าแม่ oh brother ยังพัดได้จ้าเนาะยังพัดได้จ้าเลยแต่แม่ฮัตที่วุ่ยจีเลยนั่นรู้ตอนนี้ที่วุ่ยจีเลยฉันเอาการะตมาจ้าตมาจอนนัทเอาจอนนี่แต่สมัยนี่กูจะป้องพูดเลยคำว่าตัวก็ตัวพี่อาบีเลยพี่อาบีจีป้องว่าเสียงไม่พูดไม่ชิวแต่ว่ากูพี่อาบีพี่อาบีได้เลยเสียงไม่พี่อาบีตัวก็พี่อาบีพี่อาบีเลยไม่เสียงไม่พี่อาบีไม่ต้องงานลงนี่ละ แต่ไม่ดูแล้วไม่เข้าพี่อาลูเราบ่เหมือนใครเลยเอเมนที่ชนนี้กูมองมาเลยพี่อาลูเราบ่เหมือนใครมุ่งยึดจีเลยนั่นหมายถึงชนนี้ที่อัตโนยุพี่อาเด็กทาราตู้ยังพงเทียนชาเลยตู้ลูเราปีสงเจนเออชนนี้เทมาดามาจ้ามาอุ้งสุ่ยพี่อาลูเราบ่เหมือนใครเลยบ้างล่ะพี่อาลูเราปีสงบ้างล่ะชนชินเอาเนี่ยตัวเดียวชนนี้เดี๋ยวต้องไปเชื่อชื่อเลยขัดอาวิลันชาลูเย็บไปเรื่อยๆ เย็บไปเลยชินิกาตาเนี่ยตุลานะจ้าจ้าขี้มีเอา
Chidima kena kono isi be. Koko koko be. Jadi wujudnya mah koko koko tau wujudnya. Pihak tinggu, abjasi mah jengko wi tau buat pansen bila tu le. Cina bila tau mau. Jadi cok Cina ni buat le no, cok ni siapa ni mera mampir orang Cina ni buat le, kau mah cok tu le kama. Tudo pihak apa buat le so. Tendi acara tu thukai tu mampir bangai. Thodu pudi tay, tendi dapat tu kau mampir bangai. Amin. Jadi kau buat apa nama naji tu akan zara jari di pihak aku tu dapat tu aku mampu gaya nak pilih. Cuma ni ni dia yang cakap. Cuma kuih ni mungkin dia yang bawa. Tapi ngah kuih ni nama ni rau. Ngapa ngah tore mana ni me? Pihak kain ni lagu lagu me. Di Taiwan jari matuar rau sebiji. Saya sumpah lahir. Dah yang yang. Tungsa ada yang cima cubi ni tu tungsa ada. Tunggu lu macam cumi ni hutan ni mulai deh. Ha, jangan itu skopi ni laga apa? Jauh ni ramu bu. Sore sekarang mula. Tengok ni inu ada luda deh, aku deh. Sore pun dah mula. Cuma buat ada apa? Soge buat, maike buat. Tapi cuma pihak kini apa dia? Cuma ada ane lapu elu di ruang. Cuma kak, nama ti, ayah, kuno ni, kuno ni cuma. Cuma ini macam orang cundu kita tu, ini luar cuma tak pulai wabu le. Apa nak tu? Tapi yang kan langki macam sekarang pula. Cuci muka datang kita dia ni mewah siap pula. Tu yang cuci muka macam orang atas ni cuma biar macam cakap malu. Cuma aku kau ni cakap ni sih jauh tak terang malai. Ngau tak malam tu kau ni ngaji entah lain macam tu. Kau ni tak pula cuma. Biar kan cuma cuci muka sekarang pula. Ella ni ngah atu ini buera no. Cuma kriya itu dah malah, amma masih itu mesti mana? Tapi jenis jadi kuat dan sih nak apa? Mahabur amma sih barai. Tuh, tapi sih nak wujud ni ada macam tu, usulai, cina macam tu, sekarang pula ke? Eka macam tu, nak kan tapi baru aje sih barai. Tapi cina macam tu, nama lagi tu, soge le, mai kere, kere ni aje mana? Malu me jari, cundu ke bule? Tapi macam tu, elu anu kuno ni. Nanti tu macam tu, phone sih le. Ihu dia itu cuma mahu kena deh. Ngapa cuma orang mewah tapi lain lah. Tapi ngah kau kau deh piaga mewah deh tujuh ribu deh pilih. Mempunyai deh pilih anu deh piaga kena kuno dah pilih. Nampak ngah si dalu si tu dari ni melawan ni. Ada hari mina ngah jepat dia mah tuh sudah lu. Tuh kurang sudah. Eh cina cak sudah. Cak juga. Tuh kau deh lu deh mian deh. Cak tuh ibu ni tinggal apa yang jual deh. Pihak api tu cembur eh, cuma makir aja, cuma tahu mana ni, cuma kita pun layu abu eh. Tuto, wujud noga, cuma tu nama mian aw, usuar eh. Cuma pihak muda sama abe, eh cing mana? Aku tu cuma letih mana ya tengok abe. Tapi cuma tu cing mana ka? Cuma tu ane je ejali ni, cuma tu leza mana ni? Cuma tu labi, anjing tu betul betul cuma ka? Ane ni ni, cuma usuar ni makan ni. Eh, tu kembali cuma naik cuma cuma tu, piang biru letup piang orang senja bule. Tuh tu piaga aci mi, lampir. Tuh jodoh itu dah, cici apa ni? Ibu datang sahsi ye, piang binti dia si ye, piang lembih oleh ni, thau ni mana ni apa ni? Tadi tu kama piang tu thau ni ni junu dek kama, amian zono jalu biat dia ni mah. Thau ni lu dek ni mah eh, amian zono. Jaru pido piha pide. Khati mu dia lumjau cina kama, tu buat ada le, omni jiu kanzah. Jadi jodoh apa piha tu kaya, Asia minat kulo, China lah aku yang biji dulu. Jadi Eli mama sini ni kuri apa piha tu kaya cima tu amu biji napa pide. Tuh tu cunoh jepe dia khati jine mesin tu busu ye. Piha tu kaya cunoh. Tunggu mian bau. Naji wanai le cini siapa le? Tapi kurang mian le mah. Eh naji wanai le iya iya. Cuma buat ada mah. Mana le le macam ni le? Di wanai le apa? Cibi wanai siapa? Cibi jo. Piala mami no. Mana kah le zara apa le? Eh wanai je. Atama piala kita cuma mian le ni. Piala kita ni jiko mama anu. Wanai si cini. Omni si cini. Jika
ตุ๊ในเงินเนาะเจวินิพุงอ่ะอยู่แต่ต้องจริงเลยตุ๊ดอพยากินต้องเนี่ยตะสาบล่ะผิดบ่ตลอดหลุอะเดพยาทခင်ก็หลุซูหลุไม้กูช่วยนึกไปแม้ไอ้หลุซูหลุไม้กูอซูยได้ต้องน่ะบ่ป่าวอะเนี่ยไปได้ต้องน่ะบ่ป่าวตุ๊ยเนี่ยนึกก็ดออภิตันชินสิบาเลยอตวยดออภิตันชินสิบาเลยไอ้ตันชินนี่อเส้นสิ้นโจนเราพัฒนาหมดแล้วอัพบาเลยอ่ะบัวตะตาลังคีไป ไอ้มาไปออมเงินชินสิบาเลยไอ้มาไปวัญญาชินสิบาเลยอะยะกะเตยะกูโลเทมาไปสิบาเลยโลกะเรมาชาเนาะจนเราไม่ตุบออกตลอดโลกะอยู่ญีตะชินจนเราไปบ่ควินสิเลยมันญีตะตะจนญีตะตะควินวัญญาเรดิวัญญาตะควินไปอยู่เดวันนี้ดูๆปัสสีโวโจเป่เนลงตาดิโวปัสสีโวพยาทะคินอะอลุสิเลย คนเนี่ยเสร็จสั่นတော့သူကိုယ်เนี่ยအများချစ်ပါတယ်ဒီကိုယ်เนี่ยเสร็จสั่นတော့သူပြောခါမှာချမ်းသာကြွယ်ဝတယ်လူပဲလိုက်မကြည့်ပါနဲ့ကြုံကြည်သူချင်းချင်းမလေးဟိုလူကြွယ်ဝတယ်မကြည့်ပါနဲ့နေကြနေသူဒုက္ခရောက်နေသူမစုံနေတဲ့လူအားနေသူခွတ်တော်ကမစုံနေတဲ့လူအားနေသူနေကြနေသူရှိ အောင်မြင်ခြင်းလိုအပ်နေတဲ့သူရှိသောသောဖရားဖြစ်တယ်ဖရားကကျွန်တော်တို့အောင်မြင်တဲ့ခြင်းကိုပေးတယ်အောင်မြင်လိုအပ်တဲ့လူရှိကိုလာတော့ဖရားဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်အရောက်တိုင်းသူဖရားခင်လာပါတယ်ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ကျွန်တော်အသီးသီးကိုတိုးထီးတဲ့စကားပြောပါတယ်အဲ့ဒီတည်းကလည်းလွတ်မြောက်တဲ့ခါမှာတကယ်နမတ္တိကကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်မှာလည်းဟီလင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော
Piyadaki Pira Kana say win you, I nezo by who, to got like a barre. Taja Piyadaki and Papiozo, Nata, thing sing low, now be lore. Taja to not say no chance, Alamo, Piyadaki and Happy will look up barre. Piyadaki and Luro Shi, that at the same time me, look up on me not to repute, you should not my congee be barre, shall tell me congee be barre. Thank you, sir.